Nuannaajallappunga qujallungalu ukiorpassuarni matoqqasut ammarneqarmat. Nunatsinni arnat 1960-ikkunniit spiralilersorneqarsimasut pillugit qulaajaasoqartussanngornera spiralilerneqarsimasut tuusintilikkaat ilaata nuannaarutigaa. Nunattami danskillu naalakkersuisui spiralilersuisimaneq pillugu misissuisoqarnissaanik isumaqatigiissuteqarput. Nunatsinni internetsip sukkanerulernissaa pillugu aamma nutaarsiassaateqarluta tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisut danskillu naalagaaffiat spiralilersuisoqarsimanera pillugu qulaajaannissamik isumaqatigiissuteqarput. Taama peqqissutsimut naalakkersuisoq Mimi Karlsen aamma danskit peqqissutsimut ministeriat Magnus Heunicke ullumi nalunaarput. 1960-imiit 1991 ilanngullugu Kalaallit Nunaata peqqinnissaqarfik pillugu suliassaqarfimmik angerlaassinissaata tungaanut oqaluttuarisaanermi ataqatigiinneq qulaajarneqassaaq misissuinerlu ukiunik marlunnik sivisussuseqassalluni. Arnat eqqorneqartut arlallit nammineerlunga naapinnikuuakka. Taakkulu timikkut misissutsitigullu anniarnerat suli ullumikkut misigisaat takuara. Taamaattumik suliap immikkut ilisimasalinnik arlaannaanilluunniit attuumassuteqanngitsunik erseqqissumik qulaajarneqarnissaa pingaaruteqarpoq. Sulinermut sinaakkusiivugut taamaasilluta arnat nassuiaataat saqqummiullugillu aalajangiiniarnerup ingerlanera tamatumalu kingorna naammassinninneq erseqqissaatigissavarput. Qujamasunnaqaaq sutigut tamatigut ammarneqarnera taanna uannut toqqissiallaataavoq. Taama 13-inik ukioqarluni naartunaveersaammik spiralimik ikkussiffigitissimasoq Elisipannguaq Jeremiassen misissuisoqartussanngorneranut tunngatillugu oqarpoq. Yes! Ajugaavunga soorlu taama misiginni ilaa. Nuannaarneq, paasineqarneq. Sisimiormiu Elisipannguaq Jeremiassen ullumikkut tusarluarpoq. Spiralilertissimasummi pillugit misissuisoqarnissaanik Danmark nunarpullu isumaqatigiissuteqarlutik ullumi nalunaaruteqarput. Nuannaajallappunga qujallungalu ukiorpassuarni matoqqasut ammarneqarmat. Ukiummi 47 matuma siorna 13-inik ukioqarluni naartunaveersaammik spiralimik ikkussiffigineqarpoq Elisipannguaq Jeremiassenimut kingunerluuteqartumik. Qamuuna misigissutsikkut timikkullu tarnikkullu misigiuarsimagakku. Taamatut ilisaaneq, spiraliligaanni meeraalluni. Ajorami, aamma annernarami. Taannaannaanngilarli danskimmi oqartussaasui kalaallit amerliartoqqunagit spiralilersuinissaminnut inassuteqarsimasut DR-ip podcastimik tusarnaagassiarisaanni maajimi saqqummersinneqartumi erserpoq. Pissusissamisuunngimmat, qaangiinneruvoq uanga taama eqqarsartarpunga. Akisussaaffeqanngilanga nammineq aalajangiinissannut. Nunatsinni arnat niviarsiaqqallu 1966-ip 1970-illu akornanni spiralilersinneqartut 4500-uneri maanna ilisimaneqareerpoq. Maannali 1960-imiit 1991 ilanngullugu spiralilersuisimanerit misissorneqartussanngorput. Qujamasunnaqaaq sutigut tamatigut ammarneqarnera taanna. Uannut toqqissiallaataavoq. Nunatsinnit Danmarkimiillu suliamut attuumassuteqanngitsunit ukiuni marlunni misissuisoqarnissaata maanna qulakkeerneqarnera Elisipannguamut neriuuteqalersitsivoq. Neriuuteqarneq annertuvoq. Aammalu toqqissiallaataassalluni pisimasoq, iluamik qulaajarneqarluni ammarneqarnerani paasisassallu taakkua aamma neriuutigalugu. Nuannaajallattorujussuuvunga. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Mimi Karlsen, tikilluarit. Qujanaq. Spiralilersorneqarsimasut ilaat, aatsaaginnannguaq takusarput misissorneqartussanngormat spiralilersuisimaneq pillugu. Nuannaarlunilu qujamasuppoq. Illit misissuisoqartussanngornerit qanoq oqaasertalersinnaaviuk? Qujanaqaaq, massakkut taanna qulaajarneqarsammat, ila tassa oqaluttuarinaasaanitsinnut qanoq taanna ataqatigiinnissaq massakkut misissorsinnaanngussavarput. Aamma ukua meeraallutik maannakkut arnat qanoq misigisaqarsimanerat iluamik misissorneqassaaq sunarpiaruna soorlilu taamaaliortoqarsimanersoq qulaajarneqarluni. Nalunngereerparput tassa 1966-imiit 1970-illu akornanni arnat 4500 missaat spiralilersorneqarsimasut. Taava sunarpiaruna misissorniarneqartoq? Tassa misissorniarneqarpoq, taakkua 1960-ikkunniilli ilaa naartunaveersaartitsisimanerup oqaluttuarisaanikkut ataqatigiinnera taanna misissussavarput. Sooruna taamaaliortoqarsimasoq, suna siunertarineqarpa, kikkut taamaaliorneqarsimappat, qanorlu iliornikkut spiralilersuisoqarsimava, taanna pinngitsoorata paasisariaqarparput, siunissami aamma tamanna ilisimalerutsigu makku anniaatit allallu aamma ilaa isumai paasillugit inuppassuarnut aamma iluaqutaassammat. Taava kikkut misissuiniarpat? Tassa uani isumaqatigiissutitsinni maannakkut isumaqatigilersutigisatsinni isumaqatigiissutigaarput tassa misissuinerup uagutsinninngaanniit ila nunatsinninngaanniit taanna aallaaveqassaaq. Taamaammallu aamma ukuninnga misissuisussat tassaassapput kikkunnulluunniit attuumassuteqanngitsut misissuissallutik. Uagullu uani inissisimassagut tassa maanngaanniit Ilisimatusarfik atorneqassaaq, nunatsinni Ilisimatusarfik atorneqassaaq misissuinermi aallaavittut. Misissuineq una danskit naalagaaffiat 6 million koruunit aningaasaliiffiginiarpaat. Oktoberip aallaqqaataani 2024-mi misissuineq naammassinissaa naatsorsuutigineqarpoq. Taava misissuinerup inernera sumut atorniarpisiuk? Tassa ila Inatsisartut taakkuupput suliassiisut, danskit naalagaaffiat attavigissagipput paasiniarlugulu taanna spiralilersuisimanermut tunngasoq. Tassa taassuma inernera naluarpoq qanoq inerneqarumaarnersoq. Kisianni tassa misissuititsiniartuummata Inatsisartut suliassinneqarata taassuma inernera tassa Inatsisartunut tunniunneqassaaq. Tassanngaanniillu aamma soorunami aallaaviujumaarpoq sumulluunniit aalajangigassamut. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Mimi Karlsen, qujanaq pulaarsinnaagavit. Allillu. Politiit Ilulissani angutip timaata ilaanik illoqarfiup eqqagassanik ikuallaaviani nassaartoqarnerata kinguneranik toqutsisoqarneranik misissueqqissaarnertik naammassivaat. Ilulissani ikuallaavimmi inuup timaata ilaanik nassaartoqarneranit ukioq ataasinngorluinnangajalerpoq. Suliamut atatillugu pasineqartup sianissusia misissorneqarpoq. Tassa taanna siulliulluni tigusarineqarlunilu pasineqartoq kingornalu tigumigallagassanngortinneqartoq Kalaallit Nunaanni Politiit unnerluussisussaatitaasuat Maruuta Tjafaran KNR-imut oqarpoq. Eqqartuussivimmi suliaq novembarimi sapaatip akunnerani 47-mi suliarineqarnissaa unnerluussisussaatitaasunit naatsorsuutigineqartoq Kalaallit Nunaanni Politiit ilanngullugu nalunaarutigaat. Eqqartuussinerlu Ilulissani pissaaq. Una tassa Naalakkersuisut aningaasanut inatsisissatut siunnersuutaat Inatsisartuni marlunngormat siullermeerneqarmat Inatsisartut nalunaaquttap akunnerani arfinilinni oqallisigaat. 2023-mut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut. Inatsisartut paasinnilluartumik pissuseqarlutik oqallimmata aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Naaja H. Nathanielsen naammagisimaarinniippoq. Isumaqatigiinniarnerillu aallartinneqarpata attatiinnarneqarumaartoq neriuutigaa. Sorpassuit tikinneqarput, taamaattorli naatsorsuutigilluinnarpara aningaasanut inatsisissatut siunnersuummut partiit allannguutigitikkusutaminnik isumaqatigiinniarnerni ersarinnerusumik apuussiumaartut. Naaja H. Nathanielsen Inatsisartut ataatsimiinneranni ataatsimut eqikkaanermini taama oqarpoq. Nunatsinni internet sukkanerulissaaq, filmerniartillutit immaqalu arsaattunik assigisaanillu isiginnaarniartillutit imaluunniit spillerniartillutit internetsip arriillisarnera uumigisarsimagukku nuannersumik nutaarsiassaqarpoq. Tusassimmi suleqatigisanilu 5G-p illoqarfinni pingasuni atuutilersinneqarnissaa ullumi saqqummiuppaa. Niklas 09. Minngortuunnguup Atuarfiani atuartut VR-imik misiliileruttorput. peqqutissaqarpummi. A new technology. Nunatta ilaani internetti 5G-nngorluni sukkanerulissasoq Tusassip Sisimiuni ullumi saqqummiuppaa. Atuartullu internet 5G atorlugu VR-imik misiliisinneqarput. 5G-p nunatta ilaani misiliutitut atuutilersinneqartussanngornera Miki Kristiansenip tusaramiuk nuannaarpoq. Pissanganaq nuannerpasik. Assut torrak. In Sisimiut and in Maniitsoq and also Narsaq in South Greenland. Tusassip Ericssonillu ullumi tusagassiortunut saqqummiinermini oqaatigaat illoqarfiit pingasut tassaasut Sisimiut, Maniitsoq Narsarlu siullertut misileraavigineqassasut. Taakku pingasuusut internet sukkasooq pitsaanerusorlu novembarip aallaqqaataaniit misileqqaartussanngussavat. 5G er ligesom den næste generation efter 4G. 5G 4G-mut tulliuvoq. 5G-lu 4G-minngaanniit sukkaneruvoq pitsaassusaalu qaffasinnerulluni. Internetti taamaalilluni allanut aamma atorsinnaalissaaq. Nunani allani kabelit fiberiusut nunamut assanneqarsinnaasarput. Tamannali nunatsinni assorsuaq ajornakusoorpoq. Taamaammat 5G-mut attaviit kabelisulli aqquteqanngitsuussapput. Novembarip aallaqqaataaniit 5G atuutilersinneqarpat atuilersussat atuisunngorumallutik nittartakkakkut iniminniisinnaalissapput. Pisinermi modem nutaaq Netgearimeersoq pisiarineqassaaq. Qanoq akeqassanersoq Tusassip pisortaata maanna oqaatigisinnaanngikkallarpaa kisianni. Der vil være samme priser. Akiit taamaaginnassapput kisianni nioqqutissaq qaffasinnerpaaq ullumikkumiit akisunerulaassaaq. End det, som vi ser i dag. Ilulissat, Nanortalik, Nuuk, Paamiut, Qaqortoq. Illoqarfiit pingasut siulliullugit misiliutigineqareerpata Ilulissat, Nanortalik, Nuuk, Paamiut, Qaqortoq, Qasigiannguit, Qeqertarsuaq, Upernavik, Uummannaq Aasiaallu tullinnguutissapput. Så er der 10 byer, som Illoqarfiit allat qulit attaveqaasersussavagut, naatsorsuutigaarput ukioq 2023-mi illoqarfiit katillugit 13-it attaveqaasersorlugit naammassisimassallugit. Illoqarfinni allaniittut utaqqisariaqartut Miki Kristiansen 5G-mik misileereersimalerpoq, atuisunngornissamullu isumalluarpoq. Nuannerunaq, pissanganaq. Ericsson 4G-mik nunarput tamakkerlugu pilersuisooreerpoq, Tusassilu suleqatigalugu 5G pilersissallugu. Netgear tassaavoq modemimik nutaamik pilersuisussaq. Nord Streamip ruujoruini putunerit sisamassaat Sverigep kitaani nassaarineqarsimasoq Sverigemi sinerissami alapernaarsuisut ippassaq sisamanngornermi nalunaarutigaat. Gassit aqqutai ateqartut Nord Stream 1 aamma Nord Stream 2 Ruslandimiit Tysklandimut gassimik pilersuisuupput. Bornholmip eqqaani Østersømi gassip aqqutaani marlunni sumiiffinni assigiinngitsuni pingasuni putusoqareersorlu tamanna piareerluni iliuuserineqarsimasutut Danmarkimi oqartussanit marlunngormat nalilerneqarpoq. Maannali tassa gassit aqqutaani putunerit sisamassaat nassaarineqarpoq. Sammisamiiginnassaagut, gassit aqqutaannik nunat assigiinngitsut akornanni pinngitsunik saassussineq aamma taamatut piareerluni aserorterinerit siullersaat. Taama Ruslandimi præsidenti Vladimir Putin Tyrkiamiut præsidentiat oqarasuaatikkut oqaluunnerani Østersømi gassimut aqqutit putusimaneri pillugit russit naalakkersuisuinit oqarsimanerarneqartoq Reuters allappoq. Gassit aqqutaasa Nord Stream 1-ip aamma Nord Stream 2 putuneqarsimaneri pinngitsunik saassussinerusoq russillu saassussisuunnginnerarlugit Putinip oqaaseqartartuata Dmitri Peskovip aamma siusinnerusukkut oqaatiginikuuaa. Anoraasuarsuaq Ian Floridamut aqqusaareersorlu suna tamarmi sumi tamaaniippoq. Ianillu Floridamut aqqusaarnerani inuit 19-it ajunaarsimasut paasineqarpoq. USA-mi piffissap imaalinerani anoraasuarsuakkajuttaraluarpoq taamali amerlatigisunik ajunaartoqassanani. Ian silap pissusiata allanngoriartornerata kingunerisaasa 10 procentimik sialoqarnerutissimagaa ilisimatusartut ilisimatusarfimmit Berkeleymeersut nalilerpaat. Taama naliliinermut ilisimatusartut allat New Yorkimiittumi Stony Brookimeersut ilaliipput. Erinarsungaartarit. Naamik, uanga erinarsussanngilanga. Nipilersortartulli nersornaaserniarlugit KNR TV-kkut aqagu unnuk toqqaannartumik aallakaatitsisoqassaaq. Aallakaatitassiarluuna taama ateqartoq tassa Erinarsungaartarit. Erinarsungaartarit maanngaanniit tassa nipilersornermik ilinniarfimmiit aqagu unnukkut arfineq-marluniit aallakaatinneqassammat piareersagassat ullumi ulapputigineqarput. Erinarsungaartarit tassaavoq KNR-ip nipilersortartunut nersuiniarluni aallakaatitassiaa. Isiginnaartartut tusarnaartartullu SMS-erlutik taasinermikkut nersornaaserneqartussanik aalajangiisuussapput. Nersornaatillu tallimaasut tassaapput arnaq erinarsullammak, angut erinarsullammak, taalliullammak, saqqummersitatsialak, nipikissarluagarlu. Erinarsungaartarit siullermeerluni aallakaatinneqassammat saqqummiisussaq qiimasorsuaq aqagumut pissangakujuppoq. Pissangavugut soorunami qilanaarlutalu. Susoqassava? Tassa maani aallakaatitsinerup ingerlanerani nipilersortoqartassaaq soorunami, nipilersornerup aqqani. Taava soorunami nersornaasiinerit ukua qitiutillugit aallakaatitsineq ingerlassaaq. Isersimasoqassaaq innersuussaasimasut amerlanerpaartaat najuutissapput. Taamaattumik innersuussaasimasuni nersornaasiisoqaleraangat nersornaasiinerni aamma pilluaqqusinertalerlugit ingerlassapput. KNR TV-kkut toqqaannarnissaminnut piareersaatit kingulliit aqagu aamma ulapputigissavaat. Tassa piareeqqasorujussuuvugut, nipigissaanerit ingerlassapput. Ullumikkut tassa nipigissaanerit naammassipput. Aqagumut piareeqqavugut generalprøvernissatsinnut. Nalunaaqutaq arfineq-marlunnguarpat aqagu unnukkut nalunarumaanngilaq kina nersornaaserneqassanersoq. Iluatsitsilluarisi. Qujanarujussuaq, SMS-erluarisi. Pissanganaq. Innersuunneqartut SMS-erluni toqqarneqarsinnaasut knr.gl-imi takuneqarsinnaapput, unnialu SMS-ertut akornanni makitaasoq 15.000 koruuninnakkumaartoq. Tamakkuupput ullumi nutaarsiassaatigut, silassamik ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqareeriarpat 1988-imi aallakaatitassiap Arnanngarnup Qooruata immikkoortua siulleq aallakaatinneqassaaq. Kingorna Kimmernaq Kjeldsenip aallakaatitassiaa Kinamita arfineq-pingasunut aamma toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq. Unnialu aamma tassani SMS-ertut akornanni marluk aningaasanik eqqugassaqartut. Aliikkutarilluarniarisiuk, sapaatillu akunnera naalluarisiuttoq.